El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñetazo en el estómago. Y lo ignoré mientras el eco de su voz aún resonaba en mi cabeza. No vuelvas. Iván. Esto se acabó. Corrí bajo la lluvia torrencial de Madrid. Pero no era el agua la que me ahogaba, era el peso de las mentiras que había tragado durante años. 2 semanas después. Aterricé en Albacete con una maleta llena de deudas y un corazón hecho trizas. Jurándome que esta ciudad manchega, con su sol implacable y sus campos infinitos, me curaría o al menos me mataría en el intento. Llegué a la estación de tren con el sol de mediodía quemándome la nuca. Y el calor de Castilla-La Mancha me golpeó como un viejo amigo traicionero. Albacete no era Madrid, aquí no había rascacielos ni multitudes anónimas para esconderse. Era una ciudad de plazas sombreadas, de catedrales que susurraban secretos medievales y de gente que te miraba a los ojos como si pudiera leer tu alma. Yo, Iván, un periodista fracasado de 32 años. Había venido a empezar de cero. Mi ex, ese cabrón de Pablo, me había dejado por un tipo con más dinero y menos escrúpulos. Y yo necesitaba un lugar donde reconstruir mi vida. Un piso modesto. Un trabajo freelance. Y tal vez, solo tal vez, olvidar que el amor gay en España aún podía doler como una puñalada en las costillas. El agente inmobiliario me esperaba en la Plaza Alta, bajo la sombra de un olivo centenario. Se llamaba Óscar. Y cuando lo vi, algo en mí se removió como un río seco que de repente encuentra agua. Alto, con esa complexión atlética que solo los manchegos parecen tener, hombros anchos de tanto cargar con el peso de la tierra. Llevaba un traje gris ajustado que no ocultaba del todo el brillo de su piel morena bajo el sol. Sus ojos, de un verde oliva que recordaba los campos de la Mancha, me escanearon con una mezcla de profesionalismo y curiosidad. Bienvenido a Albacete, Iván, dijo extendiendo la mano. Y su voz era grave, con ese acento sureño que arrastra las R's como un secreto compartido. Su apretón fue firme, demasiado largo. Y por un instante, sentí el pulso de su palma contra la mía. Un latido que no pertenecía a un simple saludo. Subimos a su coche. Un viejo Seat León que olía a cuero viejo y a colonia barata. Y nos dirigimos al primer piso en las afueras, cerca del Paseo de la Libertad. Mientras conducía, Óscar charlaba con esa facilidad española, contando anécdotas de la feria de Albacete, la mejor del mundo, con sus verbenas y sus cuchillos afilados, y de cómo la ciudad había cambiado desde la crisis del 2008. Yo asentía, pero mi mente vagaba. ¿Por qué un hombre como él? Con esa sonrisa que iluminaba el salpicadero. ¿Trabajaba solo? No llevaba alianza. Pero había algo en su postura, en cómo evitaba mis ojos en los semáforos, que gritaba cautela. Estás divorciado, ¿verdad? Se nota en esa mirada de quien ha visto demasiadas promesas rotas. Soltó de repente. Y yo me reí, sorprendido. Algo así. ¿Y tú? ¿Familia numerosa en algún pueblo cercano? Él dudó. Solo un segundo. Pero fue suficiente para que yo oliera el humo de una mentira. Solo yo y mi perro. Un mastín que come más que un toro. Respondió. Y cambió de tema hacia el piso. El primer inmueble era un desastre, un ático con goteras y vistas a un solar abandonado.
Óscar se disculpó con esa gracia manchega, ofreciéndome un café en una terraza cercana mientras buscábamos el siguiente. Sentados en la fuente de la chorrera, con el agua borboteando como un susurro conspirador. La conversación fluyó como el vino tinto de Valdepeñas. Hablamos de todo, de la homofobia sutil que aún acechaba en los pueblos. De cómo yo había huido de Madrid después de que mi artículo sobre derechos LGTB me costara el puesto. De sus sueños de abrir una galería de arte en lugar de vender casas a desconocidos. La gente compra ladrillos, pero busca almas. ¿No crees?, dijo. Y sus dedos rozaron los míos al pasar el azúcar. Fue accidental. O eso quise creer. Pero el calor de su piel me dejó sin aliento. En ese momento, bajo el sol que teñía de oro las fachadas renacentistas, sentí que Albacete no era solo un refugio, era una trampa disfrazada de esperanza. El segundo piso estaba en el corazón del casco antiguo. Un dúplex con balcones que daban a la calle de la Encomienda. Óscar me guió por las escaleras estrechas, su mano en mi espalda para evitar que tropezara. Y cada roce era una chispa en la pólvora de mi soledad. El lugar era perfecto, techos altos con vigas de madera oscura. Una cocina con azulejos sevillanos que recordaban a mi abuela. Y un dormitorio principal con una cama king size que gritaba promesas de noches solitarias. Imagina despertarte aquí, con el sol filtrándose por las persianas, murmuró Óscar, de pie junto a mí en la ventana. Nuestros hombros se tocaron. Y el aire se cargó de electricidad. Me giré. Y allí estaba él. Tan cerca que podía oler su aliento a menta y a algo más profundo. Prohibido. Óscar. ¿Qué estás haciendo?, susurré. Pero mi voz traicionaba el deseo. Él retrocedió, ruborizado. Solo muestro la casa. Nada más. Pero sus ojos decían lo contrario. Esa noche, en un hostal cutre cerca de la estación, no pude dormir. El fantasma de Pablo me acosaba en sueños, su risa falsa. Sus besos que olían a traición. Pero ahora se mezclaba con la imagen de Óscar. Su mandíbula cuadrada. Sus manos callosas de tanto firmar contratos. ¿Era esto el rebote? ¿O algo real? Crudo. ¿Como el jamón ibérico que colgaba en las carnicerías de Albacete? Al día siguiente, le envié un mensaje, otro piso mañana. Y quizás una cerveza después. Su respuesta llegó rápida, hecho. Pero solo si prometes no juzgar mis gustos musicales. Sonreí por primera vez en semanas. No sabía que esa cerveza sería el principio del fin. Los días siguientes fueron un torbellino de visitas y confidencias. Óscar me llevaba a pisos que parecían extensiones de su alma, uno con un jardín interior lleno de jazmines. Otro en la periferia con vistas a los molinos de viento que recordaban a Don Quijote. Cada vez, la distancia entre nosotros se acortaba. Una tarde, en un sótano reformado en el barrio de San Antonio, me contó su secreto, o al menos parte de él. Fui casado. Iván. Con una mujer. La familia. Ya sabes. En un pueblo como este. Espera lo que espera. Su voz se quebró. Y yo quise abrazarlo. Pero me contuve. ¿Y ahora?, pregunté. Ahora. Solo existo.
Vendo casas para no vender mi alma. Nos miramos en el espejo empañado del baño. Y vi en su reflejo el miedo que yo conocía tan bien, el de amar en un mundo que aún te obliga a esconderte. La tensión creció como una tormenta de verano en La Mancha. Una noche, después de rechazar un piso demasiado caro, acabamos en un bar de tapas en la calle Mayor. El vino fluía. Las aceitunas se compartían. Y de repente, su rodilla presionó contra la mía bajo la mesa. No la apartó. Iván. ¿Esto? Tú. Me estás volviendo loco. Confesó. Su aliento cálido en mi oreja. Lo besé allí mismo. En ese rincón oscuro. Con el sabor a chorizo y a desesperación en los labios. Fue salvaje. Urgente. Como si el mundo se acabara en ese instante. Sus manos en mi nuca. Mi cuerpo arqueándose contra el suyo. Y por un momento, Albacete desapareció. Solo quedábamos nosotros. Dos hombres rotos soldándose en la penumbra. Pero al amanecer, en mi cama de hotel, Óscar se vistió a toda prisa. No puedo hacer esto. Tengo complicaciones. Sus palabras fueron un cuchillo. ¿Complicaciones? ¿Cómo qué? ¿Un marido secreto? Solté. Herido. Él negó con la cabeza. Pero sus ojos huían. Es complicado. Mi hermano. Él no lo entendería. Salí furioso, jurándome no volver a verlo. Pero el destino. Ese cabrón español. Tenía otros planes. Los días siguientes fueron un infierno de silencio y arrepentimiento. Ignoré sus llamadas. Me perdí en las calles empedradas de Albacete. Visitando la Catedral del Salvador donde las vidrieras contaban historias de mártires que yo entendía demasiado bien. Mi corazón latía al ritmo de las campanas, traición. Deseo. Traición. ¿Por qué, Óscar? ¿Por qué ahora? Cuando acababa de huir de Pablo. ¿Ese hijo de puta que me había engañado con mi mejor amigo en nuestra propia cama? La respuesta llegó en un email anónimo, una foto borrosa de Óscar besando a un hombre en un parque de Toledo. Fechada hace un año. Cuidado con el agente. ¿Tiene familia? Decía el mensaje. Mi sangre se heló. ¿Familia? ¿Hijos? El pánico me invadió como el calor del siroco. Decidí confrontarlo. Lo esperé en su oficina. Un local polvoriento en la Avenida de la Mancha. Rodeado de maquetas de casas que prometían felicidad falsa. Cuando entró, con esa camisa blanca arremangada que dejaba ver sus antebrazos velludos, el aire se espesó. Iván. ¿Qué haces aquí? Pensé que. Dime la verdad. Óscar. ¿Estás casado? ¿Tienes hijos que no mencionas? Él palideció. Como si le hubiera arrancado el alma. No es lo que piensas. Mi ex. Ella se llevó a los niños a Valencia. Por eso me mudé aquí. Para alejarme del dolor. Sus palabras eran un torrente. Pero yo olía la omisión. ¿Y el hombre de la foto? ¿Otro secreto? Óscar se derrumbó en una silla, cubriéndose la cara. Era un error. Un rebote después del divorcio. Pero tú.
Tú eres diferente. Me haces querer ser honesto. Lo creí. O quise creerlo. Esa noche. Firmamos el contrato del dúplex en el casco antiguo. Celebramos en su apartamento. Un loft minimalista en las afueras con vistas a los campos de viñedos. Bebimos Rioja hasta que el mundo se volvió borroso. Y nos amamos con la ferocidad de quien ha estado demasiado tiempo en la oscuridad. Sus besos eran mapas de cicatrices, una en la clavícula de una pelea con su padre. Otra en el pecho de noches solitarias. Te quiero, Iván. Murmuró contra mi piel. ¿Y yo? Idiota. Respondí lo mismo. Desnudos bajo las sábanas de lino. Con el viento de la Mancha susurrando promesas. Creí que habíamos encontrado nuestro hogar. Pero los secretos, como las tormentas en el Alto Vinalopó, no avisan. Una semana después, mientras desempacaba cajas en mi nuevo piso, sonó el timbre. Era un chico de unos 20 años. Con los ojos verdes de Óscar y una mochila al hombro. Soy Mateo. El sobrino de Óscar. Él me dijo que podía quedarme unos días. Mi estómago se revolvió. ¿Sobrino? ¿Por qué no me lo había dicho? Mateo era guapo. Con esa inocencia juvenil que duele. Y charlaba de su vida en Madrid. De estudios de arquitectura truncados por la depresión. Tío Óscar es mi salvavidas. Después de que mi padre, su hermano, muriera. Él me sacó del pozo. Murió. El hermano de Óscar. Las piezas encajaban, la complicación era el duelo. No un amante oculto. Me sentí un imbécil por dudar. Óscar llegó esa noche. Exhausto. Y nos encontramos en la cocina. Con Mateo durmiendo en el sofá. Lo siento por no contártelo. Mi hermano. Cáncer. Se fue hace 6 meses. Y Mateo es todo lo que queda de él. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar. Hicimos el amor en el balcón. Con las luces de Albacete parpadeando abajo. Y fue tierno. Casi sagrado. Pero al amanecer. Encontré una carta en su chaqueta, Óscar. Vuelve a casa. Los niños te necesitan. Tu mujer. Mi mundo se derrumbó. Ex. ¿Mujer? Corrí a su piso. Pero él ya se había ido. Dejando una nota, lo siento. No puedo herirlos más. La furia me consumió. Lo llamé 100 veces. Pero el teléfono sonaba en el vacío. Fui a su oficina, cerrada. Pregunté en el bar de tapas, Óscar no ha venido en días. Albacete. ¿Qué había sido mi salvación? Ahora era una prisión de recuerdos. Caminé por el recinto ferial. Donde la feria de septiembre aún dejaba ecos de risas y música. Y lloré como un niño. Maldiciendo a los dioses manchegos por su crueldad. ¿Por qué el amor gay siempre venía con cadenas? ¿Por qué Óscar? Con su risa ronca y sus manos que curaban. ¿Me había mentido? El clímax llegó en una noche de truenos. Mateo me encontró en la plaza. Empapado. Y me arrastró a su coche. Tío Óscar está en el hospital. Accidente de coche. Camino a Valencia. El mundo se detuvo. Corrimos a Albacete General.
donde el olor a desinfectante me revolvió las tripas. Óscar yacía en una cama, vendado, con un brazo en cabestrillo y los ojos hundidos. «Iván», susurró al verme. Mateo salió, dándonos espacio. La carta era de mi ex. Quería reconciliarse por los niños. Pero yo iba a decírselo todo. Que te amo. Que no vuelvo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero el coche. Perdí el control pensando en ti. Mi rabia se evaporó, dejando solo dolor. Lo besé en la frente, saboreando el sal de su sudor. No me dejes solo en esta ciudad. Los días en el hospital fueron un purgatorio de visitas y confesiones. Óscar me contó todo, el matrimonio forzado por la familia. Los 2 hijos que adoraba pero que no podían entender su verdad. El divorcio amargo que lo dejó en la ruina. Pensé que vendiendo casas podría vender mi pasado. Pero tú me has hecho querer comprarme uno nuevo. Mateo. Sorprendentemente. Lo apoyó, siempre supe que tío era gay. Mi padre lo odiaba por eso. Pero yo no. La familia rota se unía en la sala de espera. Con cafés malos y abrazos torpes. Yo, el forastero, me convertí en el pegamento. Pero el conflicto no terminó allí. La ex de Óscar llegó de Valencia. Una mujer alta y orgullosa llamada Carmen. Con los niños a remolque, un niño de 8 y una niña de 6. Con rizos oscuros como los de su padre. Óscar. ¿Quién es este?, exigió, señalándome. Él, pálido en la cama, tomó mi mano. Es mi amor. Y no voy a mentirte más. El escándalo estalló, gritos en el pasillo. Miradas de enfermeras chismosas. El peso de la tradición española aplastándonos. Carmen lloró, acusándolo de egoísta. De destruir la familia por esos vicios. Los niños, confundidos, se aferraron a sus piernas. Yo quise huir. Pero Óscar me miró, quédate. Por nosotros. La decisión fue la más dura de mi vida. Abandonar a un hombre que me había mostrado el alma de Albacete. ¿O enfrentar el odio que aún envenenaba nuestras vidas? Elegí quedarme. Pero el precio fue alto. Carmen se llevó a los niños de vuelta, jurando no volver. Y Óscar cayó en una depresión que lo dejó postrado semanas. Yo cuidaba de él, cocinando paellas insípidas y leyéndole García Lorca bajo la luz de una lámpara. En esta tierra de olivos y espadas, el amor es una batalla, decía el poeta. Y nosotros éramos sus guerreros heridos. El alta de Óscar fue como salir de una cueva a la luz cegadora. Regresamos a mi dúplex, nuestro dúplex ahora. Con Mateo instalándose en el sofá convertible. La ciudad nos recibió con su rutina implacable, mercados de abastos llenos de tomates maduros y chorizos ahumados. Tardes en el circo de Albacete donde los payasos contaban chistes que dolían menos que los nuestros. Pero la herida supuraba. Óscar apenas hablaba. Perdido en el vacío de la paternidad lejana. Los echo de menos. Iván. Son mi sangre. Yo asentía. Pero por dentro bullía la injusticia, ¿por qué nosotros? Los gays de provincia. ¿Debíamos elegir entre amor y familia?
¿Por qué el mundo nos obligaba a ser villanos en nuestra propia historia? La traición vino de donde menos lo esperaba, Mateo. Una noche, mientras Oscar dormía, lo encontré en la cocina, bebiendo solo. No lo culpes todo a Carmen. Soltó. ¿Qué quieres decir? Él suspiró, pasándome un cigarrillo que rechacé. Tío Oscar tuvo una aventura con un tipo de la agencia antes de ti. Por eso se divorció. No fue solo por ser gay, fue por mentiras de ambos lados. El suelo se abrió bajo mis pies. ¿Otra mentira? Corrí al dormitorio, sacudiendo a Oscar. ¿Es verdad? ¿Otro hombre? Él se incorporó, aturdido. Fue un error. Iván. Un beso en una fiesta. Se lo conté a Carmen. Y todo explotó. Pero me dijiste que era por tu verdad. No por un polvo. Mis gritos despertaron a Mateo, que huyó avergonzado. La pelea fue épica. Como una tauromaquia en la plaza de toros. Palabras como banderillas, eres un cobarde. Tú no entiendes el peso de la familia. Yo vine aquí por ti. ¿Y me das esto? Oscar se levantó, cojeando por el accidente, y me empujó contra la pared. Te amo. Joder. Pero no puedo borrar mi pasado. Nuestros cuerpos chocaron. Ira y deseo enredados. Y terminamos en el suelo, besándonos con saña. Mordiendo labios hasta saborear sangre, no mucha. Solo lo suficiente para recordar que estamos vivos. No te vayas. Suplicó. No puedo. Pero necesito tiempo. Huí a las afueras. A los campos de lavanda que bordean Albacete. Donde el viento lleva ecos de pastores antiguos. Sentado en una colina. Con el sol poniéndose como una herida abierta. Reviví todo, el primer beso en el bar. La noche en el balcón. El hospital donde juramos eternidad. ¿Valía la pena? La respuesta llegó en un mensaje de Mateo, lo siento. Quise ayudarte a entender. Tío está destrozado. Volví al amanecer. Encontrando a Oscar en la terraza. Con una carta a medio escribir para sus hijos. Quiero pelear por la custodia compartida. Ser padre y ser yo. Lo abracé. Y en ese abrazo, bajo el cielo rosado, supe que el amor no era perfecto, era humano. Manchado, pero real. El clímax inesperado llegó en la feria de Albacete. Ese torbellino de septiembre con sus casetas iluminadas y sus verbenas hasta el alba. Habíamos planeado ir como una familia improvisada, Oscar, Mateo y yo. Disfrazados de Quijotes modernos. Pero en medio de la multitud, vi a Carmen. Con los niños de la mano. Mirando desde lejos. Oscar palideció. Ve con ellos. Le dije. Yo esperaré. Él dudó. Pero los niños corrieron hacia él. Gritando papá. La escena fue un puñetazo al corazón, padre e hijos abrazados. Mientras yo, el amante, me fundía en la sombra. La gente murmuraba, mira. El maricón con sus críos. Pero Oscar los ignoró. Besando sus cabezas.
Carmen se acercó. Ojos rojos. Óscar. Hablemos. ¿Por ellos? Yo me aparté. Pero él me tomó la mano. Incluye a Iván. Es parte de esto. La conversación en una caseta apartada fue cruda, acusaciones. Lágrimas. Verdades desnudas. Te perdono lo del otro. Pero no las mentiras. Dijo ella. Y yo te perdono por no entender. Respondió él. Al final. Un pacto frágil, visitas compartidas. Terapia familiar. Y un espacio para que Óscar sea padre sin dejar de ser amante. Los niños. Curiosos. Me preguntaron, ¿eres el novio de papá? Asentí. Y la niña me abrazó. Entonces, ¿eres familia? Meses después. Albacete se convirtió en nuestro lienzo. Óscar dejó la inmobiliaria y abrió esa galería soñada. Exponiendo arte queer de artistas manchegos, lienzos de amantes entrelazados bajo olivos. Esculturas de corazones rotos y recompuestos. Yo escribí mi primer artículo desde la ciudad. Sobre resiliencia LGTB en la España profunda. Y lo dediqué a él. Mateo se quedó estudiando arte en la universidad local. Y se convirtió en nuestro puente al mundo. Las noches eran nuestras, cenas de migas con vino. Sexo lento en la cama que olía a nosotros. Paseos por el río con promesas susurradas. No fue un final feliz de cuento, fue humano. Con cicatrices visibles. A veces. Óscar lloraba por sus hijos lejanos, yo. Por las mentiras que aún dolían. Pero en esa ciudad de espadas y pasión. Aprendimos que el amor gay no es una rebelión, es una revolución quieta. Tejida con hilos de perdón y coraje. Bajo el cielo estrellado de Albacete. Con Óscar durmiendo a mi lado. Supe que habíamos ganado. No la guerra. Pero sí la batalla por ser nosotros mismos. Y así. En la tierra de Don Quijote. Luchamos contra molinos que ya no eran gigantes. Sino sombras de un pasado que nos hizo más fuertes.